Kòrsou bonochi, felis djamars. Esnan siguiendo nos online, bon bini den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita ban wak kiko tur tin den notisia pa awe 28 di febrüari. Den nos titularnan. Randall Cruz optimista pa Aruba su e-commerce. Glenbert Cruz pakiko ta baha prijs di awa y coriente djis pa eleccion. Marisol Lopez Tromp, Gobierno tin hopi falta di coordinacion. Noticia ta cuminsa awor. Presidente di Comision pa E-Commerce, señor Randall Cruz ta hopi optimista cu Aruba mester por bin cu su propio e-commerce. Relaciona cu esaki a reuni cu Banco Central y tambe fraccionnan den Parlamento. Mester por traha riba un ley cu por yega na esaki y tambe con banconan por yuda. Señor Cruz ta splica ki bentaha esaki por tin pa un comerciante. Nos tur ta partisipá den e-commerce si bo kumpra algu ariba internet algun biaha ku bo credit card. Awor, nos lo kier pa bo akinan na Aruba, ku florin di Aruba bo lo por kumpra algu di un tienda lokal ku por wòrdu ofresí lokalmente, entregá lokalmente pagando via di bo computer òf for di bo telefon. Esei ta den korto palabra e-commerce. Awor, kiko ta e bentaha? Bo por pone bo warehouse unda ku bo ke na rònt di Aruba, na un hür mas barata, e por ta patras di bo kas. Bo por trese bo merkansia di afó i bo ta partisipá den komersio sin tin no di tin gastunan asina grandi i bo ta kompetí ku e wèpsaitnan aki ku tin den eksterior. E bentahanan ku e sistema aki tin, nos tin nan un poko, a bisa, strobá na Aruba pa eksistí pasobra uno, no tin credit card na florin. Dos, bo no por usa bo debit card pa paga online. Nos tin cu logra cu e ATM machine cu tin hinca den e tienda ta drenta den e computer. Di parti di Kamer nos lo kier pa partidonan politico den e eleccion aki pone e e-commerce y crea e posibilidadnan di e-commerce, stimule y motive den leynan y den nos sistema financiero pa e bin Existi na Aruba pa oportunidadnan por habri pa hopi hende. No solamente bende localmente, pero imagina boso cu tanto avion cu ta bay Corsou, ta bay Boneiru, ta bay Miami, hasta bo lo por bende producto desde Aruba, si bo ta specialisa den algo di balor halto, size chikito, vamos supone pieza di celular of osea e accesorionan di celular. Bo ta bende localmente, pero por ta hende di Corsou a compra fo'i bo, bo ta mande den avion, gewoon den parcel via postkantoor, bo por a deliver tambe. Ta kalkulá ku ya ta miyones di florin ta wòrdu kumprá den Amazon, eBay, Alibaba, ta kumpra merkansianan komersial, ta kumpra merkansianan di konsumo, paña, sapato, buki, selular, piesa. Nan ta biniendo kaba ku e-commerce i e negoshi ta kedando afó pasobra na Aruba nos no tin e plataforma aki. Es importante ku nos a tende di Banko Sentral ta bisa ku nan no ta parando ningun inisiativa di ningun banko ni institushon lokal pa implementá un sistema di pago. No tin ningun strobashon, no tin ningun opstákulo legal, e ta totalmente liber pa un hende bin ku un sistema ku ta funshoná konektando e bankonan na otro òf e bankonan mes topa ku otro i bin ku un sistema. Tin vários inisiativa desde aña 2001 i nos ta pidi e partidonan polítiko pa sak'é for den lachi, kita e stòf di djele, ponel riba programa, ponel komo un prioridat halto pasobra siglo bintiun a yega, dies aña pasá i par di aña mas. I nos tin ku pone nos ekonomia up to date. Seguridat di nos pueblo no ta kai unikamente bou di Minister di Hustisia, sino tambe bou di e Minister di Asuntunan General, ku ta Prome Minister. Andin Bikker ta reta Mike Eman pa bin dilanti i gara e problema aki na su kacho i no djes keda ketu i ignorá e dolornan di nos komunidat. Den Parlamento ora kinan práktikamente nos a tene vários bijeenkomst ku e minister konserní i nos a bisa vários biaha kaba ku bijeenkomstnan no ta yuda pa ku e e kontrol di Parlamento riba e responsabilidat ministerial. Pakiko nos a bisa esaki? Pasobra ora ku bo tin un bijeenkomst bo ta topa ku e minister, bo tin tres minüt averahe pa puntr'é un pregunta òf un par di pregunta, e ta kontestá bo i djenanan e ta bai. Bo no tin ningun manera pa bo ehersé bo bo e instrumentonan ku bo tin komo parlamentario pa bo por, por ehèmpel, presentá un moshon òf bo bin ku sugerensianan via un moshon pa dirigí e maneho i si tin un lei bo por bin ku amiendanan. Pero nos a kansa. Di tanto oportunidad ta cu awor duna minister cu nan, p'esey nos bisa cu september, pueblo no por warda pa september yega, pa sobra, e ora e unico manera cu nan por duna un señal di vota contra gobierno cu nan pa trece seguridad pa nos isla. Pasobra na final di dia, si minister no kier saca su conclusion y si su fraccion ta keda sostene, no obstante kico pasa y no ta duna pueblo proteccion, anto ora e nan mes, bo mester saca conclusion cu e unico manera ta solo e pueblo salba e pueblo, pasobra september ora e pueblo por duna un señal cu nan no ta aproba e maneho of e falta di maneho cu tin riba seguridad, riba e husticia riba nos isla. Nos por un par di ehempel, caminda cu nos ta cu no solamente e minister no tin un vision pa logra trece seguridad pa nos isla, pero e minister presidente cu tambe tin e openbare orde, dus e seguridad publico, bou di su cartera y su responsabilidad, no ta haciendo su trabou y ta completamente invisibel. E minister presidente, señor Mike Eman, nos tin siman largo cu nos no ta wak e ta duna un persconferencia cu ta adresa e tematica nan cu ta preocupando nos pueblo, cu ta afectando nos pueblo. E ta bon bay cende luz den bario, bay den bario, ta bay planta, bay come concomber cu cuchu, cu fork, etc. E ta dedicando atencion na topico nan cu basicamente, claro, ta importante, pero no ta e cosnan, e prioridad cu ta afectando e pueblo. Anto, nos ta bisa ora nos ta retando awor aki nan, e minister presidente Mike Eman, pa e bin dilanti y asumi su responsabilidad. Pasobra e tin desde juli 2004, cu el a bay den huelga di hamber, e tin tur e tempo nan caba ta eigenlijk coriendo pa responsabilidad. Cualkier universidad cu invit'e bay duna un charla den exterior, el a core bay, el a bay haci tur sorto di cos, menos adresa kico ta afectando nos pueblo. Anto, p'esey, nos ta invit'e un rato pa e bin y asumi su responsabilidad como mandatario, pa na final di dia, seguridad di nos pueblo, no solamente ta cay di cartera di husticia, cu ya caba nos a bisa cu e minister di husticia ta fayando, pero ta cay tambe di responsabilidad general di minister presidente. Y na final di dia, si nos por corda, na 2009, e propio minister presidente cu nan tin un, segun riba YouTube, ainda bo por wak, caminda cu ta sali tras un curason cu nan garantisa pueblo cu ta bay restaura e seguridad di pueblo y esey di 2009 caba o bo por haya un oportunidad den gobernacion. Pero den caso cu nan a toca suerte na señor Eman di haya dos oportunidad pa e por a trece back seguridad na nos pueblo, pa na final di dia, cu nos a constata lamentablemente cu e seguridad no a wordo restaura, pero mas aun, den dos oportunidad di gobernacion, bo no tin un vista pa un solucion pa esaki. O, na final di dia, ora cu pueblo bay e urna electoral, nan ta bay pa eherce nan derecho di voto pa trece solucion pa problemanan cu ta afectando. Awo, mi no por imagina mi mes, cu un gobierno, dos biaha caba ta faya den seguridad, algo asina primordial pa loke ta trata nos pueblo, anto awor cu nan, e señor Mike Eman y señor Arthur Dowers, cu la cara lavada ta bay back na pueblo bisa boso kico, duna mi sosten un biaha mas, boso awo si pa di tres biaha, lo mi haci mi maximo esfuerso cu no ta yudando, pa mi trece seguridad back na boso hogar. Anto mi ta kere cu segun mi, ora bo duna un persona dos oportunidad, anto ora no ta bay haci e di tres fout nan. Anto, p'esey mi ta bisa cu pueblo no por warda pa september yega, pa trece back seguridad den hogarnan, riba caya, den empresanan y riba nos isla en general. Di con nos comunidad no ta haya contesta di nos gobernantenan riba topiconan cu ta preocupa nan. Marisol Lopez Tromp ta indica cu esaki ta pa falta di coordinacion di gobierno y su departamentonan. Lopez Tromp ta duna algun ehempel riba esaki. Diferente decision grandi ta cay pa nos pais. Mi por menciona algun, por ehempel, tempo cu a bin pa e ley di supervision financiero, tempo cu nos pais, nos gobernantenan a dicidi di bay un reapertura di refineria, y asina bo por menciona mas, ta topiconan grandi. Y lo bo spera cu tin un discusion nacional riba nan, pa asina por yega na un sosten den comunidad pa e topiconan aki. Kico a pasa den realidad cu, por ehempel, e parti di toezicht financiero riba nos pais? Sea bo por ta pro of por ta contra. Parlamento mes a wordo sorprendi cu un topico manera esaki, haya nos cu ley, cu nos no a pidi p'e, como si fuera parlamento kier esey. Pero, mientras tanto, gobierno a acorda caba, cera cierto acuerdonan caba, y parlamento ta mes confront, su mes confronta cu hecho. Mi ta duna un otro ehempel, mas cu ta sucede tur aña. Presupuesto di pais Aruba. E ta aproba of desaproba? Tin parlamentario ta vota pro, tin ta vota kontra, pero e realidat ta ku na fin di aña, kada aña, nos ta haña nos mes ku un presupuesto supletorio kual ta nifiká, meskos di un kas di famia, gastunan ku a bin aserka, tin di nan inesperá, tin di nan ku konsientemente ta tumá, ka sali mas hopi di e plaka ku bo tin. I na e momento ei gobièrnu ta bin na kareda pa parlamento na desèmber pa pidi parlamentarionan aprobá loke nos a gasta na miyones èkstra di bo plaka di pagadó di belasting, aprob'é awoki den purá pa nos na desèmber, pasobra si no nos tin un problema. Si no, tur loke nos a hasi ta ilegal. I ora parlamentarionan wak esaki, mayoria bes e ta wòrdu aprobá, tin bes no, nos bisa tin parlamentario no ta vota p'e, pero tin kosnan aden ku ta bo no por a bo por bisa prevení i tin otro kosnan aden ku ta desishonnan tumá ku gobièrnu no a pidi parlamento bo por bisa aprobashon p'e. Konsekuentemente, miyones i miyones na plakanan èkstra. Esei mi por keda menshoná algun ehèmpel mas, pa pueblo komprondé pakiko ta importante pa tin kordinashon, pa tin un maneho i muy en partikular pa ku desishon di kada proyekto mester keda pensa pa ken mi ta hasié. Ken ta bai traha einan? Nos ta prepará p'e? Nos famianan por karg'é? Nos tin sufisiente kas pa karga tur e hendenan ku ta bin aserka? Nos tin sufisiente banki den skol pa karga tur e konsekuensianan di, por ehèmpel, mas hende ku ta bin biba na Aruba? E ta nifiká ku bo tin ku determiná unda bo ke bai ku Aruba. I nos ta diskutié añas kaba nos kapasidat di karga, pero gobièrnu no ta fiha kiko e kier, manera hopi otro pais sí ta hasi. I na momento ku bo fih'é, bo por planifik'é. Si bo no tin'é fihá, no tin planifikashon. Konsekuentemente, mi duna un ehèmpel chikito, tempunan ya, hopi aña pasá, ora ku gobièrnu a kambia, ta tin dos mapa ku mi a entregá na dos minister pa sigui ku trabou riba proyektonan grandi pa Aruba. Un tawata e mapa di nos sentro di kuido na San Nicolas pa nos grandinan, nos ansianonan i nos gehandicapten, ku ta importante pa e proyekto sigui i pa e kaba na bienestar di nos grandinan i nos hendenan gehandicapt. Esei a wòrdu entregá na señora Hooyboer-Winklaar. Otro mapa tawata di nos skol, un skol básiko, pa bin un skol básiko nobo i pa buska un lugá pa e skol aki pasobra plaka ta tin p'e p'e wòrdu ehekutá den e añanan nos dilanti pasobra e ta nesesario pa un skol básiko pa nos muchanan akinan na Aruba mirando kon grandi tambe nos klasnan ta aktualmente. E proyekto di nos sentro di kuido a keda ehekutá i esun di nos skol nunka a bin pasobra e plaka a bai pa un otro destinashon, gobièrnu a disidí otro prioridat na e momento ei. A disidí di pon'é den Kaya Grandi, ku por sierto tambe bira un proyekto ku a dura hopi aña. E esensia ku mi ke bisa ta ku si bo no ta traha planifiká, bo no tin un maneho, yun hende sa unda bo ke bai. Anto bo ta yega planta riba bo siudadanonan desishonnan i bo por bisa desishonnan tumá tin bia ad hoc, anto pensando ku esaki lo bai salba bo periodo te ku elekshon. Paso si bo ta tuma desishonnan duradero, Bo no mester tin miedo, bo ta bin ku nan parlamento, bo ta diskutí nan habrí i pasobra ta desishonnan i proyektonan ku ta bai dura añas i añas despues asta ora ku abo no t'ei mas. Pa dies, binti, trinta aña òf mas. Kisas ta nos yunan ta bai t'ei gobernando e tempu ei i finalisando òf bo bisa trahando òf tene nan mes bezig ku e proyekto i plannan aki. Ke men importante ta pa trese padilanti pues ku klaro ku nos tin tur e problemanan ku nos tin aworakí. ta kuminsá den e mes kas di gobernashon mes dor di no fiha prioridat, no fiha un maneho koherente entre ministernan, laga kada ken hasiendo su mes kos i ora e ta konfliktivo ta bin problema, i un minister presidente ousente ku no ta perkurá pa kordinashon den su mesun gobièrnu. Nos ta pasa pa e prome parti comercial ora nos bolbe, Glembert Cruz ta indica ariba prijs di awa y coriente cu lo baha djis pa temporada di eleccion. Mas di esaki ora nos bolbe. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Parlamentario Glenbert Croes ta enfatisa cu pospone e contract di hedging pa temporada di eleccion lo no soluciona e problema di nos pueblo di prijs di awa y coriente. Loke mester wordo haci ta pa kibra e contract aki. Nos pueblo, mi kier alerta nos pueblo cu dor cu gobierno y web a pospone e contract di hedging, nan no a kibra e contract di hedging, nos ta bay pasa, nan haci di un forma unda cu den e lunanan aki bos ta bay ripara cu tin hopi cas cu nan awe coriente ta bay baha. Pero mi ke alerta boso cu manera e ta programa, y obviamente mi fuente ta di paden di web, manera cu e ta programa, e ta poni pa e keda abou den e par di lunanan kisas, y nos mester bay wak, Prome cu eleccion, pero dor cu a pospone e contract di hedging pa un aña anto pa duna web rosea y dor cu ta un abuso pa duna web rosea di un forma unda cu bo ta tene e prijs di awa y coriente ficticiamente halto mientras cu prijs di petroleo ta na 50 bo ta tinele mas di 90 dollar a base di e contract di hedging. E ta poni pa baha un tiki den luna aki pero pa despues di eleccion lamentablemente nos pueblo atrobe mira e alsa e subida den den awa y coriente den forma severo. Mi kier alerta nos pueblo riba esaki pasobra si pa ocho aña largo ba tene e prijs di awa y coriente halto Ora ku gobièrnu bisa ku nan ta baha preis di awa i koriente, nos pueblo hamas a sinti ku preis di awa i koriente a baha pasobra nos resibo di awa i koriente manera ku nos ta wòrdu klabá tur luna ku nos resibo di awa i koriente ta algu ku solamente un gobièrnu ku a bira siegu i sordo i sin sentimiento pa doló di un pueblo no ta kompron no ta realisá ku e resibo di awa i koriente ta un di e gastunan ku mas ta afektá tur famia na Aruba. Por lo kual mi kier gewoon alertá nos pueblo. E úniko manera pa nos stòp e wega aki no ta dor di posponé e kontrakt di hedging. No, nos mester kibra, eliminá, para, stòp e kontrakt di hedging pa asina nos por bai bèk na un preis di awa i koriente basá riba preis internashonal di merkado unda ku bo tin un preis di petroleo awor ki preis internashonal di merkado di petroleo unda ku bo tin preis di petroleo abou unda ku nos por ta di e resibo di awa i koriente ku aktualmente bo ta pagando bo por ta pagando Casi mitá ménos. E alerta ei mi mi kier duna nos pueblo, p'esei mes. Nos ta pidi nos pueblo como mep e confiansa. Si bo vota pa avp, bo ta vota pa un prijs di awa y coriente cu kisas pa ocho aña nan a tene halto, awor cu den por di eleccion nan ke purba bah'é, pa despues ora cu e contract bole bin na vigor di hedging, e bole subi. Pero si bo vota pa mep, bo ta vota pa kibra e contract di hedging y pa asina nos baha prijs di awa y coriente permanentemente, tambe cu nos vision di clean energy pa asina web y Citgo desaroya nan programa na e momento cu bo tin un refineria operando a base di gas, bo tin un web operando a base di gas pa nos por elimina e factor di brandstofclausule cu ta e factor di e fluctuacion di prijs di petroleo den e structura di prijs di awa y coriente. Esey ta fundamental pa permanentemente nos baha un di e gastonan mas grandi pa tur famia na Aruba cu ta baha e prijs di awa y coriente pa tur famia na Aruba permanentemente. Bureau Innovatie a organisa un evento hunto cu Goldman Properties Management y gremio comercial pa asina hunto mira con por yuda y colabora cu gobierno cu diferente proyecto. Parlamentario Marlon Sneek tin mas detaye. Manera boso sa nos a bin cu diferente proyecto, entre otro embeyecimiento di Caya Grandi. Banda di embeyecimiento di Caya Grandi a bin tambe e asina yama bid, cu ta e organisacion cu mester mira pa e desaroyo aki por ta un desaroyo sostenibel y nos por a mira cu meramente loke Goldman Properties ta haci ta loke un bid mester haci caminda cu e ta zorg pa tin pa haci e matching entre laga nos bisa doñonan di propiedad por ta den Caya Grandi entre pacusnan cu tin den Caya Grandi cu banconan pa yega na financiamentonan y yega na un plan total caminda bo tin un desaroyo total riba bo isla. Mi ta kere sigur e e actividad aki a haya su su importancia, sigur ora nos mira y lesa e reaccion cu nos por a tuma nota di dje di señor Kurt Heronimo di CMB caminda cu nan a haya un presentacion y pa mi en e mes momento un enlightenment di ki forma nos lo por asisti y yuda pa tin un desaroyo pa e pais. Sigur si nos mira e movecionnan cu gobierno riba su mes a haci caba pa garantisa desaroyonan riba nos isla, zorg pa tin infrastructura, zorg pa tin e facilidad pa por yega na bo documentonan pa por haci negoshi. Mi ta kere ora ki nan ta di parti di e sector priva tambe ta spera un tiki mas movecion pa nos por haya en todo caso un desaroyo extra. Sigur si nos mira nos banconan hopi bes nos ta mira actividadnan pa hipoteek, nos ta mira actividadnan pa personal loan, nos ta mira actividadnan di banco por ta pa un car loan, pero masha tiki bo ta mira cu banco den un forma, laga nos bisa, na gran escala ta invita hendenan cu ta interesa den un negoshi pa bin y wak den ki forma banco lo por yuda nan financieramente pa por haci nan soño realidad. Anto mi ta kere esaki ta algo cu nos lo mester bay mira den futuro caminda cu nos ta mira cu banconan y sigur gobierno di su banda, sigur ora nos mira conversacionnan cu nos tabatin cu Kamer van Koophandel, pensamentonan cu gobierno mes tin ora cu nos tabatin diferente reunion publico, mi ta kere di banda di gobierno lo bay bin sigur fondonan pa por garantisa cu nos por desaroya nos loke ta nos middel en kleinbedrijf cu hopi bes ta e wes y lomba di bo economia. Anto sigur si bo por haya den e caso aki companianan manera un banco cu ta e esnan financiero on board, mi ta kere esaki lo bay haci el mas exitoso. City Inspector su tarea no ta pa controla cushina di restaurant. Despues di varios comentario unda a tilda City Inspector di no ta cumpliendo cu nan trabou pa controla restaurant, Marlon Pieters ta clarifica cu esaki no ta nan trabou. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz ke informenan deportivo pa awe. Atleta di BMX Santiel Sukandra ta keda elimina for di kompetensia pa motibu di un aksidente, un diski mi ta konta bo. Randolph Oduber y Sheldrick Tromp ta logra un puesto den seleccion hulandes y ta bula pa Korea. Pony League categoria 11 12 aña, Centro di Bario North Eagles ta titula campeon. Durante di carera di bike-cross na Oldsmar, Florida, atleta Zaithiel Sucana ta cuminsa fuerte y bon, pero na dado momento un competidor ta cay riba su tayer patras y ta benta Zaithiel abou caminda cu e ta sufri un leccion fuerte na su schouder. y ta lag'é pafor di e careda, pasobra e no por a continua. Nos di Power Sports Power News ta desea Zaikiel Zucando un pronto recuperacion y cu pronto nos por mir'é bek riba pista. Aki ta e pida cu unda kela cay y ta lecciona su schouder. Randolph Oduber y Sheldrick Tromp ta konta Power Sports kon entrenamentu a bai ku e selekshon hulandes di beisbòl y ku nan ta kla pa e rondo pa World Baseball Classic 2017 na Sur Korea. Mester remarká ku ámbos pelotero a logra un puesto den e selekshon y a bula ayera mes pa Korea. Nos ta deseá tanto Shandwick, tanto Randolph, Sarga y Sander Bogaerts tur clase di exito cu World Baseball Classic aya na Korea. Bon dia bon dia Aruba awor ki nan sta na airport preparando pa bai Korea mi ta kere e preparacionnan na Merca a bai tremendo hunto cu e team gainan di Hulanda gainan di Corsou mi ta kere nos a train tremendo tabata un entrenamento fuerte nos ta tin weganan trainingnan individual ke men Mi ta kere nos ta hopi bon prepará. Ami personalmente a bai bon, danki Dios. Sinti mi hopi bon, bon den shape ke mi ta kere Aruba nos ta kla, team ta kla, anto ku Dios su poder nos ta yega hopi leu, sigur sigur. Sea, manera un daba bisa, e trainnan bai bon, nos a ta nos a ta lanta trempan kome, nos a ta bai veld, trainnan ta largo, ta tin wega tambe, nos a ta train despues wega. Nos un total cinco wega. Sinku wega nan bai bon. Bon training dus pa prepara pa e classic y ya manera cu el a bisa tur cos a bin tur cos a bai bon. Awoki nan e team ta cla. Cla pa bai Korea pa bai saca cara ke men ta Aruba nos ta pidi boso pa apoya full e seleccion di Hulanda y ya bo sa caba nos ta on nos ta ready nos ta ready. Saludos pa Saludos pa Aruba pa Aruba pa tur hende. Sean Scope. Stein ke men ke men nan Ke men saludos parte di grupo y nos ta papia. Keda positivo. Centro di Bario Nort Eagles ta hunga final Pony League categoria 11 12 contra Giants Oreo. Tur cos ta cuminsa cu Centro di Bario Nort ta titula campeon, ganando asina cu e score di 4 uno cu un pabien na e team di Centro di Bario Nort cu titula campeon Bronco 11 12. Aki por aprecia un hungador unda cu ta bin home ta dal den e catcher duro pero catcher den e momento ey ta wanta e bala y ta completa un tremendo out. Y asina tambe ta haci cu Centro di Bario Nort, categoria Bronco 11 12 ta titula campeon. Aki un pida di e hugada. Esaki tur tambe pa loke ta trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Parlamento ta ocupa cu diferente reunion, pero loke tin prioridad aworaki ta e tema di castigo pa abuso di mucha. Mervin Wyatt-Ras ta duna detaye di esakinan. Nos por a mira den miembronan di komunikashon tambe, miembronan di parlamento a bai bishita Santa Rosa i nan haya ful un splikashon. Tambe awoki nos ta den parlamento pa loke ta trata e abuso di mucha, unda ku nos tin e minister di hustisia i tambe representante di Ministerio Públiko den parlamento, pa asina parlamentarionan por hasi pregunta i tur e diferente inkietutnan ku tin pa loke ta trata abuso di mucha. Nos sa ku tabata tin un demostrashon na Ministerio Públiko unda ku personanan ta eksigí òf ta pidi kastigunan mas halto pa esnan ku ta kometé abuso i di parti di miembronan di Parlamento tambe esaki ta un esho ku kontinuamente tin atenshon di nos. Tur siman nos ta papia di e esho akinan i unda ku awoki minister ta akinan den Parlamento i nos por hasi hopi bon uso di hasi tur e preguntanan ku nos tin. E ta jammer si ku ami por a nota pasobra mi tambe a bai e reunion. Nos tur ta invitá pasobra nos tin un palabrashon ki denan ku den kaso di reunionnan nos ta laga tur miembronan sa pasobra e por ta importante pa kualke miembro ounke bo no ta den un sierto komishon bo por akudí. Sin embargo bo ta weta tòg e opkomst di oposishon tòg ta limitá. Anto mi ta haya jammer pasobra ora bo tende bo wak den medionan di komunikashon bo ta weta hopi nan reakshonnan. I nan tin hopi di bisa òf hopi di kritiká òf hopi di trese padilanti, sinembargo e n'e momento aki nan no ta den sala. I tambe bo por bisa tambe ku ora ku laga nos bisa ma haya un petishon tambe pa dos reunion tokante di kriminal dos petishon pa reunion tokante kriminalidat dia seis di òktober Ultimo, ma kabi mi di bira presidente di parlamento, mi ta kòrda ku tawata tin ful un issue tokante di kriminalidat, ma yama un bijeenkomst relampago i despues di un siman tambe òf na òktober e ora ma yama tambe e reunion tambe di e bo por bisa un reunion públiko tambe unda ku a trata un lei i tambe a atendé ku kriminalidat i bo por a ripará e opkomst di parti di oposishon tawata hopi abou i awoki nan ta yama un reunion públiko. Dus mi ta bisa ku nos mester tin mas seriedat. Mi ta kere ku kriminalidat den nos pais ta wòrdu atendí dor di parlamento. Mi ta kere ku e ta un preokupashon naturalmente. Kuerpo polisial a wòrdu, bo por bisa den e reunion públiko mes, nos a hasi tur nos preguntanan, nos a trese nos preokupashonnan padilanti i nan ta bezig, manera ku bo ta tuma nota tambe, nan ta atakando e problemátika aki. Naturalmente por mas mihor, pero awoki por ehèmpel ku nos tin e minister den Sala di Parlamento tambe, miembronan di Parlamento por hasi bon uso di esaki pa asina si nan ke kuestioná e minister, si nan ke skrutiná e minister nan por hasié, pero nan ta skohe pa djis pidi un reunion públiko. Dus ami ta bisa nos tin ku ya, nos mes ta mas serio den esaki. Naturalmente ora bo tin un petishon aden bo tin bo segun reglamento van orde mi tin e tempu pa asina yama e reunion ora ku ta komo ta bisa ora ku nos tin e E tempu pa asina yama e reunion. Sin embargo, mi ta haya ku na e momento aki si bo ta asina serio ku bo ta yama un reunion públiko, anto bo tin e minister enkargá ku e asuntu aki den parlamento i bo no ta show up na e reunion, mi ta haya esaki ta laga mi hopi di pensa pa e motibu tras di esaki. Pero en todo kaso mi ta kere ku nos tin ku kumpli ku nos trabou i e pa loke ta trata abuso di mucha, mi ta kere ku esaki ta un problema ku ta afektá nos Den tur sentido, y mi ta kere cu esaki nos a haya tambe firmanan biaha pasa, bo mes tabata presente pa bo akinan na e na Parlamento, unda cu nos a haya casi 9000 firma di un tata cu no a bin demostra, e no a bay haci de story niun caminda, pero el a gewoon cana busca e firmanan, el a bin Parlamento nechi, el a haci un afspraak, el a sinta papia, y en todo caso mi ta kere cu e ta algo cu nos ta keda focus ariba dje seguramente di parti di Parlamento. Preparacionnan pa organisa festival Un Canto na Nos Himno y Bandera ta tumando lugar y dia dos di mart awor inscripcion ta tuma lugar. E festival e aña aki un biaha mas ta tuma lugar ariba Plaza Libertador Betico Croes. Rey Ann Hernandez, organisador di e festival, tin tur informacion pa nos. Nos ta den pleno preparacion pa loke ta bay ta e festival di Un Canto na Nos Himno y Bandera Infantil Hubenil y esaki lo ta bay tuma lugar den e weekend di dies, diesun y diesdos di mart hunto cu e festival di adulto. E festival ta bai tuma lugar na Plaza Betico. Inscripcion pa festival ta bai ta dia dos di mart. Nos ta bai tin un total di kuater kategoria den loke ta infantil hubenil ku ta kategoria di kuater pa seis aña, shete pa nuebe aña, dies pa diesdos i diestres pa diesshete aña. Den kaso ku no tin hopi interes den e kategoria den kategoria di kuater pa sinku aña e muchanan di seis aña lo bai nos lo kambia ora e kategoria di shete pa nuebe pa seis pa nuebe aña. Inskripshon lo tuma lugar na The Man Cave Barber Lounge pa kuminsando di seis or di e tardi pa ocho or di anochi. Pa ocho or i mei nos lo tira lòt di biaha riba e mesun anochi pa nos saka loke ta e sekuensia di e anochinan di e festival. E anochi aki dia dos di mart tambe ta bai determiná eksaktamente ki dia i kuanto dia lo mester pa e festival, dependiendo di e kantidat di inskripshon ku ta bai tin pa e anochi aki. Dia dos di mart loke nos mester di kada partisipante ta e nòmber, nan fecha di nasementu i un komprobante, sea ta un karchi AZV, un ID, un pasport, no un kopia, solamente djis pa mustra nos ku esei ta nan fecha pa nos pa nos pa nos hink'é den sistema ku esei ta nan fecha di nasementu konfirmá. Banda di esei tambe nos mester título di e kansion, ritmo di e kansion, nòmber di kompositor, nòmber di areglista i shete kopia di e letranan. Dus e letranan mester mester wòrdu entregá pareu ku e inskripshon. I riba e letranan tambe mester tin tur e informashon ku tin riba e ku nos a pidi tambe, dus kompositor, nòmber di kompositor, alegrista, título, nòmber di kantante. Si no si no kumpli ku tur e rekisitonan aki nos no ta tuma e inskripshon. Tambe nos kier a pidi pa tur e muchanan ta presente komo ku nos ta bai lansa tambe un like and share campaign hopi pronto pa promove tanto e muchanan i e festival mes. Nan mester ta presente pa nos por saka potret pa asina nos hinka e e kampaña aki den otro pa nos saka tambe asina e social media e e kantante popular riba social media. Dia dos ta bai ta un happening dus banda di e e kantantenan, areglistanan, kompositornan, famia nos ta invita tur hende pa bin apoyá tambe bo bo kantante preferí pa nos kuminsá tambe ku loke ta e ánimo, e trese e ambiente i entusiasmo pa loke ta bai ta e selebrashon di nos luna nashonal antisipando e festival di Himno i Bandera dia den e wikènt di dies, diesun i diesdos i tambe sigur sigur e dia diesocho di mart ku ta nos dia nashonal. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial na kaminda nos sekshon di notisia di teknologia. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bo ta kòrda e Nokia 33 dies? Promé ku revolushon di smartphone esaki tabata e selular ku a dominá merkado ora el a wòrdu introdusí bèk na sèptèmber di aña 2000. I awor e t'ei bèk. E relaunched version a haya un makeover chikito pero el a keda mesun simpel, e ta menos pisá i e tin pantaya na kolor. E ta bin ku un kámara di dos megapixel i tambe ta inkluí un mini browser pa bo uso básiko di internet. I lo mas importante, e bateria ta wanta 22 ora usando e i un luna ariba standby. Esei ta punto di benta mas grandi. Claro, e ta bai ta incluyendo e wega nostalgico di Snake. E Nokia a gara un atencion increibel na e congreso di Mobile Worlds. E lo costa 52 dollar y e no t'ei pa competi cu smartphones, sino e lo ta pa personanan cu no por afford un. E por ta un celular atractivo pa mucha of un telefon secundario. Televidente, esaki tabata tur pa awe djamars 28 di februari. Un bon nochi na cada un di boso, Aruba, Bonaire, Kòrsou i esnan online. Invitashon ta keda pa mañan den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.